Dans les couloirs sombres de l'histoire, une lignée s'élève comme une malédiction. Les Habsbourg, famille impériale au sang glacé, bâtisseurs d'un empire tentaculaire, mais rongé de l'intérieur. Leur nom est synonyme de pouvoir, certes, mais aussi de dégénérescence, d'obsession et de chute. Tout commence au XIIe siècle, avec un simple château en Suisse. Mais très vite, les Habsbourg étendent leurs griffes sur l'Autriche, l'Espagne, les Pays-Bas. Presque toute l'Europe plie sous leur règne. Pourtant, derrière les trônes dorés, une ombre s'épaissit. Leur secret ? Le sang. Le même, qui tourne en boucle. Les mariages entre cousins deviennent règle. Génération après génération, le patrimoine génétique s'en mêle. Charles II d'Espagne, dernier maillon brisé. Difforme, incapable de parler avant l'âge de 4 ans, infertile. On l'appelait l'enfant né mort-vivant. Il meurt à 38 ans, sans descendance. L'Empire vacille. Mais ce n'est pas tout. Certains parlent de la malédiction des Habsbourg, des morts prématurées, des suicides, des destins déchirés. L'impératrice Élisabeth, dite Sissi, assassinée d'un coup de lime dans le cœur. Son fils, le prince Rodolphe, retrouvé mort avec sa maîtresse dans un pacte morbide. L'archiduc François Ferdinand, abattu à Sarajevo, un coup de feu qui déclenche la Première Guerre mondiale. Toujours ce sang, toujours cette tragédie. Et lorsque le dernier empereur, Charles Ier, est exilé, il dit ces mots en frissonnant. « Je remets mon empire à Dieu, que lui seul en décide. » Le rideau tombe. Les Habsbourg disparaissent dans l'histoire. Pas avec fracas, mais dans un silence glacé. On ne bâtit pas un empire éternel sur un sang maudit.